Welcome back to the channel. Itu taxi bikabole ase Kohima laga. To kunba interest thakise koile to moi malik laga number itu description te dali dibo, direct call kuribo paribo. Gari tu 2013 last laga ase. 2000 kiman? Aro kilometer tu 1,90,000 polai kena ase. Body tu olop daki saki ase hoile bi engine bhal ase aro apron khan bi sila ase. Apni khan ke bitor laga aro bahar laga bi bhal para apni khan ke dikhai dibo. Aro engine bi bhal para dikhai dibo. Aro gari kakos tu pura fail ase. 2019 para fail hoise koise gari kakos tu. Aro gari laga problem ekta ase, itu tu, itu gear number 3 na, gear number 3 tu slip ase koise. Banabole tu khali itui ase, alag tu banabole tu nai. Aro gari laga dam tu 85,000 ase. Iman sosta. Gari laga dam tu 85,000. Aro tate bi olop tu komti kuri dibo koi ase. Gari tu ekdum fresh ase de. Seal ase. Company laga na. Apron tu sabi apni khan. Aro engine bi fresh hi dikhi ase. Apron bi seal ase. Olop crack ase. Apron tu ifane bi sabi. Pura seal ase, pura company la ase. Gari tu purana ase, body sody tu olop solop tu daki thakibo. Aro koa nishina by chance interest ase koile toh moi malik la number tu description te dali dibo, apni khan nijor phone kuri lobi. Aro aji la video tu iman e hobo, video tu yate para khotom kuribo.